moni ntine chake nde mitundu ya anthu amene timakumana nawo pa dziko lapansi miyoyo yathu. 1 the takers, anthu amene amangobwera kudzadya nawo, kudzatenga. Amakhaonena kuti amakondwa nawe chifukwa chonena kuti amapindula nawe munjira ina yake. Yeti kunena kuti kaya ma connections yako iwo amatha kupezera pomwe pa ma connections yako, kaya uli ndi zina zake, kaya ma business, kaya ndi ntchito yako, kaya china chake chonena kuti iwo amapindula pa moyo wako, koma iwo samakudalisa iwe munjira ina iliyonse. Amangotenga, amangolandira, amapindula ndi ma connections yako, nzeru zako, amapindula ndi ma resources zako, zinthu zabwino zomwe uli nazo iwo amapindula nawo. Amatenga koma sapereka. Ukazango chita decide kunena kuti udule malire, anthu aja amasanduka adani yako. Gulu lina ndi la maheta. Maheta ndi anthu amene amangokuda popanda chifukwa. Eti pali cheni chimakhala chonena kuti chilichonse chomwe iweyo kupanga, zomwe upanga achieve, zimapangisa iwo kuti aziganiza kuti iwo sanapanga achieve china chilichonse. Palibe iweyo chimene walakwa, iweyo kungopanga zako, ukuzitukula, kaya kulimbikira, kaya kutani, koma wina wake amangokuda, kukunenera zoyipa, kukunyazitsa, kukusemera zidani, zifukwa zopanda zosadziwika kunena kuti kweni zikuchokera pati, kweni munthu yinamulakwira chani. Amene amati hater, angokuda basi for no reason at all. Nde paliso gulu lina lolingana ndi ma hater, koma iwo ndi ena onena kuti anakuona ukuvutika, nde akakuona kunena kuti wamba kuchita bwino, moyo wawo sukondwa yayi, amafuna ukhalibe pompaja povutika paja, azikuona be ukuvutika. Nde akakuona kunena kuti wamba kusuntha, nde aja amakhala kunena kuti amene aja sangakwanitse, sizitheka, azingwankhula zoyipa pang'ono kumakuona kuti zikutheka ndithu zikusintha, kenako amamba nokumakunyoza, kumakunenera zoyipa kumbuyo, kumaona ngati kuti zikusokoneza somehow. Safuna kunena kuti usunthe moyo wako, udzikhalabe pompaja pakali paja poyipa paja. Amene umanese azisakufunira zabwino chifukwa chonena kuti adakuona kuvutika nthawi yake, afuna kuti ukhalibe pompaja zivutika. Anthu aja kuti umakhala ngati kuti zoyankhula zawo zotemberera kuti angatane amene aja sizingayende, sakafika pomwe afunapo, tango zisiyani. Zoyankhula zawo olakakhala pamaso pako zochita discourage, kufuna kuyesesa kunena kuti usapite patali, komanso zonyazitsa, zochepetsa ma achievements a anthu ena. Anthu amenewo ndi aja amakhala ansanje aja, chifukwa chonena kuti akuona kuti moyo wako kutani ukusintha kuchitika bwino, nde amadzala ndi nsanje, hate, envy. Nde kuli ma competitors. Ma competitors amasiyana ndi maheta. Maheta umadziwa kuti munthu uyu ndi hater, munthu uyu amandida, munthu uyu ndimamuyipira. Pamene ma competitors amapanga pretend. Eti amabwera, amakhala nawe pafupi, iwo umatha kumaona ngati anzako, pamene mwina pansi pa mtima amakhala anthu onena kuti ali nawe pa mpikisano, kaya ndi kuntchito, kaya ndi mabanja, anthu ena pachibale pamene, ma friendships, ma social media spaces, anthu onena kuti iweyo kumaona ngati kuti ndi anzako, and yet deep down akuchita nawe compete. Pena umatha usadziwiratu munthu uja kumavutika day and night kupikisana nawe, amakhala akukuchita check, kukuwerenga nthawi zonse kuti ukutani, uli pati, wachita achieve chani, cholinga chonena kuti akupose. Nthawi zonse amakhala kunena kuti afuna kukuposa, koma anthu amene amabwera nkumakusekerera ngati zabwino. Gulu lina ndi la ma crisis supporters. Ma crisis supporters amakhala anthu ochita confuse kwambiri, amakuchita confuse chifukwa ndi anthu aja kuti umawadalira pa nthawi ya mavuto. Akangomva kuti kaya uli ndi vuto, wadwala, china chake chasokonekera, amabwera ndikuzakhala pambalipa, ndikukhala nawe mu nthawi yonse ya mavuto. And yet zinthu zikakuyendera, china chake chikakhala kuti chapambana, anthu aja saonekanso, sabwera kudzakhala nawe kuti achite nawe celebrate kuti atani, koma ukangovutika amakhala pompo. It's almost as if amafuna kukhala ufunikira, kukhala ufunidwa, koma amamva kuwawa kapena kutsika ukachita bwino. Amakhala anthu ochita confuse kwambiri, onena kuti ongopezeka pa mavuto, koma pa chikondwerero osatha kupezeka, osatha kubwera kuzakuchita cheer. Amene uma crisis supporters. Nde gulu lomaliza ma celebrators. Anthu onena kuti chingakuyendere alipompo, akukuombera m'manja, akuchita congratulate, akuyamikira, akuuza wachenatu, ukuonekatu bwino, zikuyendatu, amakukoka, akaona kuti ukugwa, amakukoka, amakulipikitsa,
akaona kuti ukufoka amakulimbikitsa, akaona kuti ukuchita bwino amakuombera m'manja. Anthu amenewo ndi amene aliyense amafunika kukhala nawo pamoyo pake nthawi zonse, chifukwa choti anthu amene ajawa ndi ma pillars amene amatha kukukankha kukafika patali, ndipo amatha kukuyimika, kukupanga anka pamene ukuyamba kugwa. Anthu onewo talibe nawe chifukwa amakufunira zabwino genuinely kuchoka pansi pa mtima. Tizikhala opemphera nthawi zonse kuti tizikumana ndi anthu otichita celebrate. Zikomo kwambiri.